mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu tetap mbelin pengarapen kami man Tuhan. Berita mejuah-juah, damai sejahtera tetap nemani kerina kegeluhenta. I bas minggu enda man banta kita kerina Moria, tetap semangat si rehna i bas Dibata nari, si membangkitkan semangat ras ketedehen ateta i bas ngaloken ras ngerenungken Kata Dibata enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Tetap kami mindo perkuah atendu, Tuhan. Uga maka gegeh kami rehna i bas gegehndu nari. Pengasup kami lako banci erberita ras nuriken kebenaren katandu. I bas Kristus endam pertoton pengarapen kami. Amen. Man banta kerina Moria, i bas minggu enda, mari sipepayo Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Erpalasken Epesus pasal 4 ayat 11 seh ku bas ayat 13. Kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Ia si mereken pemere-pemere man manusia. Deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kita ras kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta. Tema i bas PA Morianta minggu enda emkapen pemere-pemere i bas Dibata. Salam mejuah-juah, salam kekelengen, damai sejahtera man banta kerina. Moria kekelengen kami, adi ngerana kita tentang karunia-karunia Tuhan. Mungkin i bas kegeluhenta diingatkan kembali, uga kita selaku Moria GBKP, lako banci ngenen betapa kayanya diri kita tentang pemberian yang Tuhan berikan bagi diri kita secara pribadi. Jadi kai pe si ialoken kita i bas Dibata nari perlu tetap siinget dingen sirenungken. Pemere Dibata man dirita manusia, tentu kerina lit tujun Dibata arah pemere e sialoken ras sipakeken i bas geluhta. Janah i bas kita memaknai sebuah pemere ntah pe karunia, uga makana kegeluhenta enda bisa memahami, makeken pemere Dibata e alu payo, tentu enda jadi sada penjemba man banta i bas kita ngaloken Kata Dibata i bas PA Morianta minggu enda, gelah kita tidak terlena, baik i bas menyimpan karunia si ialoken kita ntah pe pemere Dibata e, ula sempat la sipakeken. Sebab nina Dibata, adi pemere Dibata e la sipakeken, banci bene i bas kita nari. Enda mungkin sibandingken i bas kitab Matius pasal 25 tentang pemberian Tuhan dari talenta atau pe pemere-pemere Dibata i bas kegeluhenta. Bage pe guna banci sirenungken tole kai si tertulis i bas 1 Petrus pasal 4 ayat 10, si nuriken uga pemere Dibata e man banta. Pemere Dibata iberekenNa man banta secara cuma-cuma. Artina cuma-cuma, enda merupakan bagian anugerah Tuhan yang kita terima. Jadi pemere-pemere Dibata e, erpalasken tema enda, tetaplah inget e pemere-pemere Dibata. Adi pemere-pemere Dibata bukan milik kita seutuhnya. Labo sidat erkiteken gegeh kebeluhen ras ngengasupenta. Tapi pemberian cuma-cuma dari anugerah yang Tuhan berikan perlu sihargai dingen sikembangken, bahkan kita pakai. Masuk kita ku bas perikopta enda, kekelengen kami. I bas kita memaknai Kata Dibata enda, adi sinen secara menyeluruh i bas pasal 4, i jenda berbicara tentang uga, adi sinen secara menyeluruh i bas pasal 4 enda, enda ngerana kerna kiniersadan. Kiniersadan i jenda tentu Uga ituriken Paulus bahwa i tengah-tengah kegeluhen perpulungen si lit i bas Epesus enda, tentu i bas dirita, i bas diri manusia si lit i bas Epesus enda, selaku perpulungen e, labo seri kal kerina pemere-pemere Dibata man banta. Jadi i jenda intina pasal 4 enda ibereken Paulus sada berita man banta bahwa kiniersadan kegeluhen kalak si enggo ngaloken pengajaren Kristus. Artina si ituntut Paulus i jenda i bas pasal 4, uga maka kegeluhen kalak si enggo tek man Kristus e teridah i bas kiniersadan. E maka i bas kita ngoge sebelum ayat si menjadi bahan renungenta enda, tentu i jenda teridah bahwa amin pe i bas kegeluhen manusia erbage-bage biak-biakta, tapi kinierbageen e labo erbahanca kegeluhen perpulungen e erkelompok-kelompok, memiliki gap satu dengan yang lain. Tapi alu litna perbedaan e, tentu mewujudken sebuah kiniersadan i bas perpulungen. Enda sada hal si itekanken Paulus. E maka kai kin bentuk kiniersadan si teridah i bas biak-biak si lit i bas kegeluhen perpulungen e? Misalna, i bas perpulungen e amin gia melala erbagena biak-biak jelma, tapi la banci bene i bas kegeluhen perpulungen e emkapen harus lit biak sabarna, harus lit lemah lembutna, harus lit biak kiniteruken ukurna ras si debanna. Boleh berbage-bage pemere ataupun biak karakterta, tapi sada hal si erbahanca seri kita sama-sama memiliki biak-biak Kristus i bas geluhta. Pilipi pasal 2 boleh kita baca sebagai bandingenna. E maka i jenda kekelengen kami, mari masuk kita ku bas bahan PA Morianta, kita kaji mulai dari ayat 11 sampai dengan ayat 13. I jenda tentuna secara menyeluruh i bas ayat 11 sampai 13, uga maka kiniersadan i bas pelayanen e, enda menjadi jelas dan nyata, gelah banci kiniersadan i bas ngelai e menjadi modal untuk bisa diterapkan i bas pelayanen. Beda gia kemampunta, tapi sada tujun guna ipakeken i bas pelayanen. Enda kerina kai maksudna? Masuk kita ku bas perikopta enda, sada persada sinen kai tujunna. Ayat 11. I bas ayat 11 kekelengen kami, pemere-pemere Dibata i tengah-tengah kegeluhen perpulungen e, iangkatken Paulus i jenda e mekapen lit deba banna jadi rasul, lit deba jadi nabi, lit perberita si meriah, lit jadi guru, lit deba si mpermakani perpulungen. Enda kerina lit i bas kegeluhen perpulungen, labo erkiteken kemampuan ras kebeluhen perpulungen e. Maka banci enda jadi nabi, jadi rasul erkiteken ia memang beluh, la bage. La e kal dasarna. Tapi jabatan ras kemampun enda ibereken Dibata sebagai karunia kepada orang yang menurut Tuhan itu dia mampu untuk melakukannya. Perlu si inget, adi e rehna i bas Dibata nari, kapasitas kemampuanta enggo teruji, terukur, iakap Dibata ngasup kita ngaloken dahin e ras banci si pertanggungjawabken. E maka ayat 12, dahin-dahin si berbeda enda ndai, tentuna labo ipenalem Dibata kita, misalna jadi guru aku. Alu gegehta kita maka banci berhasil, lang. Tapi pemere Dibata e ibereken kuasa guna ndahiken dahin e. La kin kapndu mehuli kal Dibatanta ndai? Lit deba bas perpulungen e ipengasup jadi perberita si meriah. Kengasupenna jadi perberita si meriah, Dibata mberekenca. Kengasupenna jadi guru, Tuhan si mberekenca. Kengasupenna guna mpermakani perpulungen, Dibata si mbereken kuasa man bana. Ih, kurang kai nari kin kapndu e kerina ifasilitasi Tuhan guna nerusken dahin si harus siterusken rikutken pemere Dibata si ialoken kita. Kai tujunna ibereken Dibata kuasa e man banta i bas ndahiken dahin e? Tujunna adalah gelah sempurna kal ulih pendahinta e. Ulih pendahinta e, kalak si ngaloken pendahinta e semakin baik kegeluhenna. Kegeluhen kalak si ngaloken pendahinta e terjadi perubahan secara menyeluruh. Banyak orang yang hidup baru bersama Tuhan. Ulih pendahin e teridah dewasa secara iman kegeluhen perpulungen e. Jadi tentuna adi kita selaku nabi, lit ulih pendahin nabi e, semakin dewasa kegeluhen perpulungen. Adi kita jadi perberita si meriah, semakin banyak orang hidup dalam berita si meriah e, me bage nge ia lit ulihna. Enda kerina terjadi lit kuasa Dibata si iberekenNa guna jadi gegehta sebagai modalta. Bage ka pe ayat 13, sasaren kerina dahin si ibereken Dibata arah pemere-pemerena man perpulungen e, kai kin sasarenna? Adi i bas ayat 13 enda ikatakenna, gelah kerina secara menyeluruh, la lit enda, enda saja, enda saja, lang. La lit enda, enda saja gelah dewasa imanna, ah, jem, la lit bage. Tapi secara menyeluruh kerina kegeluhen manusia, kegeluhen perpulungen e, apai pe la erndobah, sura-sura Dibata, lit min perubahan secara totalitas i bas kegeluhen perpulungen. La hanya terpuk-terpuk si e ngenca, la hanya keluarga si e ngenca, tapi secara menyeluruh kedewasaan e terjadi i bas kegeluhen perpulungen. Perubahan e teridah i bas kegeluhen. Uga kin kegeluhen perpulungen si berubah e? Penandaina kerna Kristus e semakin sempurna adanya dari pemere Dibata si ialoken kita ras si pakeken kita. Jadi tujun bereken Dibata pemerena e man banta, sidalinken ka, seh maka sempurna penandai kalak Dibata arah pemere Dibata si ialoken kita ras si pakeken kita. Enda merpalasken perikopta enda. Jadi adi sinen kerina poin per poin enda, pemere-pemere i bas Dibata nari i bas kegeluhenta, uga nge enda kita selaku Moria ngenen pemere Dibata e lit bas kita ntah lang? Ula kari kita berpedoman kepada kemampuan kita. Adi kita berpedoman ku bas kemampunta, mungkin kita ngatakensa kai pe labo lit pemere Dibata kualoken ntah pe karunia rohani yang kuterima. Tapi perlu siinget, adina pemere-pemere Dibata e labo terjadi bage saja. Labo mulai tubuh lit sialoken pemere-pemere rohani. Tapi pemere-pemere Dibata e sialoken arah karunia rohani ketika mulai kita percaya kepada Dia. Mulai kita tek man Dibata, i jem kita imampukenNa, kita bisa menjadi perberita si meriah. Banci kita mpermakani perpulungen, banci kita pemimpin paduan suara. Erbahanca arah pemere Dibata e orang mengenal Tuhan. Jadi intina kal, kemampuan-kemampuan si lit i bas kita sipakeken erbahanca kalak nandai Dibata. E penting siinget Moria, ula kari i, aku kemampuanku mpepulung jelma ninta, enggo pulung jelma ndai, cikurak kita je, e erbahanca Dibata curna ngenca e, e labo karunia rohani. Jadi enda perlu sipakeken karunia rohanita, ntah pe pemere-pemere i bas Dibata nari, sipakeken gelah kalak si deban si ngalokensa reh teremna kalak nandai Dibata. Sebab pemere e sialoken sebagai pemere Dibata. Tujunna gua maka kalak semakin dewasa mengenal Tuhan, hidup dalam iman dan pengharapan. Enda me ia senina Moria. Jadi arah kata enda, ketika kita ngaloken pemere i bas Dibata nari, bukan berarti siandalken gegeh kehebatenta. Tapi sialoken pemere Dibata e i bas geluhta, kita terima dengan hati yang tulus dan ikhlas. Adi kita makeken pemere Dibata e dengan ketulusan, Tuhan akan melimpahkan kemampuan kita, baik dari skillta bage pe pemetehta. Yang pertama adalah bagaimana hati kita terpanggil untuk menerima dan melakukan apa yang sudah kita terima dari Tuhan i bas geluhta. E maka i bas PA Morianta minggu enda, sebagai aksi, enda kari cuba sipraktekken i bas PA Morianta, gelah semakin sigali kai pemere-pemere Dibata i bas dirita. Apakah pemere Dibata enggo sipakeken untuk mpermuliaken Dibata atau mpeganjangken dirita? Gelah enda gara-gara aku maka banci bage. Berarti itu bukan karunia dari Tuhan. Tapi kita peganjangken dirita, nuduhken kehebatenta. Sigeser posisi Dibata je. E lanai payo, tapi sigeser keegoisenta, siutamaken kehendak Tuhan, gelah banci pemere Dibata e teridah man kalak si ngalokenca. Ermulia Tuhan. Selamat mengikuti PA man banta kerina. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap memahami ras memaknai sura-suraNdu. Gelah Moria GBKP semakin dibekali, semakin mengenal Tuhan alu payo. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amin.